السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ alim ulama, sadhâjâ kiai, sadhâjâ guru ngaji, tokoh agama, dan tokoh masyarakat. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ penasehat takmir Masjid Al-Munawwar, serta juga sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Ketua Takmir sareng pengurus takmir Masjid Al-Munawwar, tor jhughân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ rabu muslimin, muslimat, tor para pamirsa sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng dâlem kasempadhân ka'dinto, bhâdhân kaulâ sadhâjâ mabânnya' pojhi sokkor ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon aparèng bânnya' kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, saè sè aropa kasèhadhân, kasempadhân, tor kakowadhân, saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa tapangghi salèra, bisa alèngghi areng-sareng, tor jhughân bisa ngalaksana'aghi sholat sobbhu dâlem kamolja'an berjamaah. Samoghâ sholat sobbhu bhâdhân kaulâ sadhâjâ tor ibadah-ibadah sè laèn katarèma'a è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Shalawat salamullah samoghâ tettebbhâ kaatora dâ' Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu ajunan sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nerrossaghi pangajiân sè satengnga bulân dhimèn, satengnga bulân dhimèn ka'dinto ampon membahas tentang masalah lesan, tor jhughân membahas tentang masalah pendengaran, maka saat mangkèn bhâdhi èbahas tentang hifdzul basari. Hifdzul basari ka'dinto araksa pangoladhân, araksa soca. Bismillahirrahmanirrahim. Al-basaru, dhinèng soca, min ajalli ni'amillahi ta'ala, ka'dinto palèng aghungnga nè'mat-nè'mat Allah Ta'ala, alal insani, attas manossa. La, wa la ya'lamu, bân ta' bhâkal ngaonèngè ponapa, fadlu hadzihin ni'mati, wa la ya'lamu, ta' bhâkal ngaonèngè pasèra manossa, fadla hadzihin ni'mati, dâ' ka kaotama'anna nè'mat ka'dinto, illa man faqadaha, kajhâbhâna orèng sè ècabut soca'èpon. Karna soca ka'dinto aropa'aghi nè'mat sè palèng otama jhughân, terkadang orèng ka'dinto ta' sokkor. Aponapa ma' kadhâng korang sokkorra? Karna ampon biyasa, nalèkana ampon abhungo dâri asarèn bisa ngoladhi. Coba sèttong sa'at, misal, naudzubillah, pas ta' bisa ngoladhi. Nèka bhuru onèng dâ' ka nè'matta soca. Kadhi ka'dinto jhughân nè'mat-nè'mat sè laèn, karna ampon biyasa èrassa'aghi sabbhân arè, maka terkadang abâ' ka'dinto korang rassa sokkorra. Bisa lomampa, bisa abu-dhâbu, bân samacemmèpon. Ponca'na ghi' bisa nafas, ghi' odi'. Nèka karna ampon biyasa rè-saarèna loppa èsokkorè. Tamaso' jhughân pangoladhân otabâ sèra ka'dinto sè è nalèkana mella' langsung bisa ngoladhi. Maka, dâlem hal ka'dinto ngèrèng sokkorè nè'mat sè rajâ ka'dinto. Walidzalika, maka karna sè kasebbhut, ja'alallahu, ja'ala, adhâddhiyâghi Allah, pasèra Allah Ta'ala, sawaba, dâ' ka ghânjhârân faqdil basari, orèng ghânjhârân orèng sè ta' ghâdhuwân soca, artèna sè ècabut pamoladdhânna. Faqad èlang. Al-jannata, dâ' ka sowarghâ. Orèng-orèng sè ètakdir sareng Allah, misalèpon dâri lahir ka'dinto ta' bisa ngoladhi, maka bâbâlessèpon ka'dinto sowarghâ. Otabâ bisa ngoladhi pas ècapo' panyakè', saèngghâ ta' bisa ngoladhi, ècabut pangoladhânna sareng Allah, manabi sabbhâr ka'dinto jhughân bâlessèpon sowarghâ. Artèna nè'mat ka'dinto cè' rajâna, saèngghâ èbâles sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân sowarghâ. An Anas bin Malik, dâri Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala, adhâbu Sayyidina Anas bin Malik, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul," dhân kaulâ mèreng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, adhâbu pasèra Rasul, "Innallaha azza wa jalla." Innallaha azza wa jalla qala, sangghuna Allah azza wa jalla. Qala, adhâbu pasèra Allah azza wa jalla, hadis qudsi, "Idza ibtalaitu," mon sèngko' ngojhi, "abdi," dâ' tatang kabulâ, sèngko' ngojhi dâ' katang kabulâ, "bihabibataihi," kalabân duwâ' sè èkasennengngè, "fasabara," maka pas sabbhâr sapa hamba jârèya, kabulâ jârèya, "awwadattuhu," sèngko' bhâkal aghântè'è, "hu," dâ' ka kabulâ, "minhuma," dâri kaduwâna, "al-jannata," dâ' ka sowarghâ. Yuridu, akarep pasèra Allah, "ainaihi," dâ' ka duwâ' socana. Rawahul Bukhari. Hadis ka'dinto aropa hadis qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Seandainya," ca'na sè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "mon sèngko' ngojhi dâ' ka manossa, dâ' ka tang kabulâ, abdun, ngangghuy abdun ka'dinto tang kabulâ, ngojhi napa? Bihabibataihi, kalabân duwâ' sè èsennengngè." Napa duwâ' sè èsennengngè? Ka'dinto èteggessi yuridu ainaihi. Sè èkoca' duwâ' sè èsennengngè ka'dinto duwâ' soca. Pasèra sè ta' senneng ka soca? Pastè orèng senneng. Ponapa polè socana normal, sehat, èkasenneng. Maka manabi èojhi sareng Allah, ta' bisa ngoladhi bân salaènnèpon, fasabara, orèng ka'dinto sabbhâr. Ponapa ghântèna? Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal aghântè'è sowarghâ. Sowarghâ. Maka hal dâri hal ka'dinto para jemaah, tor kadhâng bânnya' orèng-orèng sè ta' ngoladhi, tapè nèka bisa hafal Al-Qur'an, bânnya'. Langkong-langkong negara Arab biyasa gitu. Imam mapangapora, pangapora ta' ngoladhi, bânnya' dhâddhi imam. Anu, Pak, hafal. Hafal. Bâ'-abâ'ân dhân kaulâ sè ampon èparèngè ngoladhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakonè' hafalanna. Ghi' lumayan ghi' bisa ngafallaghi Al-Qur'an. Maka jâgâ nè'mat ka'dinto. Wa an Aisyah, bân dâri Aisyah binta Qudamah, pottrana Qudamah, bânnè Sayyidina Aisyah, rajina Rasulullah. Bâdâ Aisyah jhughân, tapè ka'dinto binta Qudamah. Qalat, adhâbu pasèra Aisyah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Azizun 'alallah ay ya'khudha karimatai mu'minin, summa yudkhiluhun nar." Azizun, molja, 'alallahi, atas Allah, ay ya'khudha, dâ' ka kodhu ngala' pasèra Allah, karimatai, dâ' ka duwâ' sè èsennengngè, mu'minin, orèng mukmin. Summa yudkhiluhun nar, summa maka pas yudkhilu mamaso' Allahu dâ' ka orèng mukmin ka'dinto an-nara dâ' ka apoy. Allah Subhanahu wa Ta'ala azizun, maha molja. Ghâmpangnga hadis ka'dinto, jhâ' sènga' Allah Subhanahu wa Ta'ala ngala' pangoladhânna orèng mukmin ka'dinto, maka mustahil bhâkal maso' naraka. Maksodda, bhâkal èghântè'è sowarghâ, bhâkal pamaso' ka sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'matta soca. Manabi èpondhut sareng Allah, nèka pas èghântè'è sowarghâ. Namong, napa, moghâ-moghâ èpasaèya. Napa ta' èpabuta'aghi. Qala Yunus, ya'ni ainaihi. Qala adhâbu Yunus, pasèra Yunus, sè èkoca' karimatai, duwâ' sè molja ka'dinto, ya'ni maksod ainaihi, duwâ' socana kabulâ. Rawa nyarèta'aghi ha Ahmad wa ghairihi. Nyarèta'aghi dâ' ka hadis ka'dinto, Ahmad wa ghairi, Ahmadun pasèra Imam Ahmad, wa ghairuhu bân laènna Imam Ahmad. An Ibni Abbas radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allah, yaqulu Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, hadis qudsi jhughân, "Idza akhadtu karimatai abdi," mon sèngko' ngala' duwâ' kamoljâ'ân kabulâ, tang kabulâ, fasabara, maka pas sabbhâr pasèra kabulâ, fasabara, maka sabbhâr pasèra kabulâ, wahtasaba. Fasabara wahtasaba. Ihtasaba ka'dinto napa? Ngarep-ngarep ghânjhârân dâri Allah. Padâna hadis, "Man shoma Ramadhana muhtisaban." Ngarep-ngarep ghânjhârân dâri Allah. "Lam arda lahu, lam arda," maka sèngko' ta' rida, lahu kaangghuy kabulâ jârèya, thawaban dâ' ka sowarghâ, dunal jannati salaènna sowarghâ. Thawaban dâ' ka ghânjhârân dunal jannati salaènna sowarghâ. Artèna, sèngko' ta' rida dâ' ka kabulâ, kajhâbhâna sèngko' aberri' sowarghâ ka tang kabulâ. Artèpon, manossa ka'dinto, kabulâ ka'dinto, ponapa? Pastè maso' sowarghâ. Wa kana bân bâdâ An-Nabi sallallahu alaihi wasallam yas'alu, nyo'on, adu'a, Rabbahu, dâ' ka Pangèranna, idza asbaha, è nalèkana maso' bâkto pagi, bâkto ghu-lagghu, wa idza amsa, bân è nalèkana maso' bâkto sore. Ponapa? Ayyu'afiya, dâ' ka kodhu, dâ' ka sopajâ mabârâs, masalamet, afa. Pasèra Allah hu fi basarihi, yu'afihi fi basarihi. Dâlem pangolatanna Rasulullah. Famin hadihi, maka tamaso', faman hadi, maka tamaso' petoduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi adzkaris sabah wal masa, dâlem dzikir sabah bân dzikir masa. Sehingga bâdâ bâcaan sè èbâca è bâkto ghu-lagghu, sè èmaos jhughân è bâkto rè-sorè. Èkoca' dzikir sabah, dzikrus sabah wal masa. Dzikir lagghu bân dzikir sorè. Qauluhu, dhâbuna Rasulullah, nèngè dzikir sabah, nèngè dzikir masa ka'dinto, bâdâ sabâgiyân du'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè khusus ponapa? Nyo'on sopajâ pangoladanna socana èpasaè, èpabârâs. Dhâbuna Rasulullah, du'ana, "Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari." Thalatha marratin, tello kalè. Allahumma, ya Allah, afini, mabârâsa, masalamedda, masaya padâ bhâi, ni dâ' ka bhâdhân kaulâ, fi badani, dâlem bhâdhânna dhân kaulâ. Bhâdhânna èpasaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bhâdhân saè, insyaallah bisa ibadah, saè ibadah. Namong manabi bhâdhân ka'dinto ampon songkan, ibadah ta' samporna. Bisa. Bisa pagghun ibadah, orèngnga sè kasokan, tapè ampon ta' samporna. Biyasaèpon, asolat ka'dinto manjheng ngadek. Ta' bisa bhâtengngan bân samacemmèpon, maka todhu'. Pagghun ibadah, maka nyo'on sopajâ bhâdhân ka'dinto èpasalamet. Nyo'on sopajâ bhâdhân ka'dinto èpasaè bârâs sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa afini fi sam'i, wa afini bân masèhadhâ nè dâ' ka bhâdhân kaulâ, Allahumma, dhu Allah, afini masèhadhâ ajunan nè dâ' ka bhâdhân kaulâ fi sam'i dâlem karna pendengaran. Pendengaran juga sopajâ ponapa èpasèhat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ta' bisa ngèdhing, malarat, ya kan? Sè ngajhiyâ, sè noro' apa ngajhiyân ta' bisa. Kenapa? Pon ta' ngèdhing, ta' mèyarsa. Bisa kamma-kamma ta' mèyarsa. Ojhâng Jum'at, essa, tapè ta' mèyarsa khotbah, kan korang, korang saè. Allahumma afini fi basari, Allahumma ya Allah afini, mabarasa masaya ajunan nèka ka bhâdhân kaulâ, fi basari, dâlem socana bhâdhân kaulâ, dâlem pandanganna bhâdhân kaulâ. Ka'dinto èbâca salasa marrat, tello kalè. Bânnya' dzikir sabâr. Sabellunna ka'dinto, ka'dinto sala sèttong bâcaan sè èmaos Rasulullah, du'ana Rasulullah, neng dzikir sabah wal masa. Dâri adâ' lanjhâng, adâ' lanjhâng. Ka bâdâ buku nè'-kènè' ka'dissa' khusus dzikir sabah wa dzikir masa. Wa hadzal basaru, bân dhinèng pangoladan ka'dinto, yajibu, wajib, ayyusana, dâ' ka kodhu èraksa, anil muharramat, dâri pan-saponapan sè èharammaghi. Maka kodhu nè'mat ka'dinto, sokkorra nè'mat sè ampon èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sokkorra? Aghuna'aghi dâ' ka kasaèan. Ta' èghuna'aghi dâ' ka bhârâng-bhârâng sè haram. Sadhâjâ nè'mat. Sadhâjâ nè'mat ka'dinto èghuna'aghi dâ' ka bhârâng-bhârâng sè saè. Èparèng kasèhadhân, nè'mat. Ghuna'aghi kamma? Ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngè bisa alomampa ajhâlân. Alomampa ka'dimma? Alomampa dâ' ka hal-hal sè saè. Bânnè alomampa dâ' ka ma'siyat. Èparèngè lèsan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ghuna'aghi lèsan kaangghuy nyebbhut asma'èpon Allah, bânnè sabhâligghâ nyakè'è orèng laèn. Parèngè nè'mat ponapa bisa. Maka, ca'èpon sè sabâgiyân ulama adhâbu, "Sarfun ni'am li ta'atillahi ta'ala." Aghuna'aghi pan-saponapan nè'mat li ta'atillahi ta'ala, kaangghuy ta'at dâ' ka Allah Ta'ala. Nèka nyamana sokkor. Èparèngè sehat, alhamdulillah, sokkor jhughân. Tapè sè palèng bhâghus sokkorra sè tèngghi, èghuna'aghi nè'mat ka'dinto dâ' ka hal-hal sè saè. Maka tamaso' soca ka'dinto ghuna'aghi wajib èraksa dâri al-muharramat. Wa yajibu, bân wajib, ayyahfadha, araksa, amma yughdabullah, yughdabullahi, dâri pan-ponapan sè èbhendhu sareng Allah. Jhâ' ghuna'aghi sè bisa madâteng bhendhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemarahan Allah. Naudzubillah. An Ubadah bin Shamit, dari Sayyidina Ubadah bin Shamit radhiyallahu anhu, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idhmanu li sittan min anfusikum, adhmanu lakum al-jannah." Idhmanu, ajhâmina bâ'na, ajhâmina pasèra panjhennengngan sadhâjâ, li dâ' ka bhâdhân kaulâ, sittan dâ' ka ennem parkara. È nalèkana sè ennem parkara ka'dinto bisa èjhâmin, èlaksana'aghi kalabân teppa'. Maka ca'èpon sè Rasulullah, "Adhmanu lakumul jannah." Idhmanu li sittan min anfusikum, dâri abâ' dhibi'na panjhennengngan sadhâjâ, adhmanu. Maka dhân kaulâ bhâkal ajhâmin lakum kaangghuy sampèyan kabbhi al-jannata dâ' ka sowarghâ. Manabi sè ennem parkara ka'dinto bisa èlaksana'aghi kalabân saè, maka Allah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menjamin abâ' ka'dinto, manossa ka'dinto bhâkal maso' sowarghâ. Ponapa sè partama? "Usduqu idza haddatstum." Jujur sampèyan sadhâjâ, idza haddatstum, è nalèkana panjhennengngan abu-dhâbu. Sè partama, syarat partama kaangghuy maso' sowarghâ, usduqu. Napa? Jujur. Usduqu fi idza haddatstum, è nalèkana abu-dhâbu. Oh, malarat nèka mangkèn masalah bu-dhâbu, bânnya' janji. Wah, bânnya' janji, manabi ghi' andi' keinginan, andi' karep ka orèng laèn. Manabi keinginanna ampon tercapai, kadhâng sabâgiyân loppa ka janjina. Maka, sè partama, jujur. Wa aufu idza wa'adtum, wa aufu bân nekkanana pasèra panjhennengngan sadhâjâ, idza wa'adtum. Alaksana'aghiyâ idza wa'adtum, è nalèkana ajhânji. Ngastètè tentang janji. Al-wa'du dainun. Dhinèng janji ka'dinto adalah utang. Maka otang ka'dinto bhâkal ètagi bâgi. Ta' èserraè neng è dhunnya, bhâkal ètagi bâgi è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' lebur-lebur ajhânji, kèra-kèra maberrâ' abâ' dhibi', ampon. Ca'èpon sè ghellâ', Ca'na lècèk, jhânjhina di napa? Oh, jhânjhina pon luar biasa. Mon bâdâ karebbhâ, mon bâdâ keinginanèpon, bâdâ maksodèpon. Manabi ampon selesai, adâ'. Tinggal janji. Wa addu bân alaksana'aghiyâ, nekkanana, majâr al-amanata dâ' ka amanah, idza'tumintum, è nalèkana panjhennengngan èparèngè amanah. Amanah napa bhâi? Jabatan, jhâ' jabatan, pangkat, nèka jhughân amanah. Terros ponapa jhughân tentang keluarga, ka'dinto amanah, amanahna orèng lakè', kadhi ponapa mendidik rajina, kadhi ponapa mendidik putra-putrinya, ka'dinto amanah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka laksana'aghi amanah ka'dinto. Wahfadhu furujakum, wahfadhu bân araksa sampèyan kabbhi, furujakum dâ' ka kamalowan-kamalowanna sampèyan kabbhi. Hati-hati dengan aurat. Di aurat, sè maksod ka'dinto, ghi ka'dinto, ponapa? Farji, ampora. Di aurat orèng lakè', aurat orèng binè', raksa. Jangan diumbar. Napa polè sehari-hari, misalèpon, aurat secara umum. Aurat ka orèng binè' ka'dinto jami'u badaniha, semua badannya kecuali wajah dan telapak tangan. Maka manabi bâdâ bâbinè' ngangghuy, ngaghem kaos kaki, nèka sè teppa' ghânèka. Bâdâ orèng ka'dinto ngangghuy kaos kaki, misalnya, kacaca, bâdâ ngangghuy kaos kaki, entar ka pasar, otabâ kalowar. Kalowar compo'na, orèng sè tè-ngatè, bân kodhu memang orèng binè' nèka ngangghuy kaos kaki, kaos tètè. Karena padâ soko nèka termasuk aurat. Aurat. Sè ta' akodhung ta' èkacaca, misalnya. Sè teppa' èkacaca. Bâdâ kerudungan lebar, kerudung syar'inya mangkèn, oh, èkacaca, oh, aliran laèn. Kerudung sè ketat-ketat, na'-kana' kènè' èkacaca. Nèka mangkèn jhâman pon napa? Tabâli', dhâddhi raksa. Manabi orèng lakè' kan baina surra war rukbah, antarana pusar bân lutut. Dhâddhi pusar napa bujel nèka totodhi. Lutut totodhi to'ot. Ghi, insyaallah manabi orèng lakè' bânnya' bisa pon napa araksa auratèpon. Sè bânnya' bâbinè' kalowar. Maka tanggung jawab sè lakè'. Ponapa èpèlèyaghi rasogan sè ketat. Nèka lalakè' nèka sè napa rakana yang akan dimintai pertanggungjawaban. Napa rajina notop aurat, èkerudungi bân samacemmèpon, Bu, jhâ' pèra' kalowar sakejjhâ'. Tekka' pon sakejjhâ'. Sapa onèng mè' bâdâ orèng sè bânnè mahram, sè ngolatè. Rasa dhusa. Èngghi sè padâ dhusana. Nah, tanggung jawab orèng lakè' ngastètè. Dâ' ka rajina. Wa ghaddu absarakum, wa ghaddu bân manondhu' bâ'na. Meddhem, ghi bânnè meddhem laju pas ajhâlân meddhem, nondhu', artèna araksa. Absarakum, dâ' ka pangoladan-pangoladanna sampèyan ka sadhâjâ. Wa kuffu aidiyakum, bân tahanlah aidiyakum, tanang-tanangnga otabâ asta-astana sampèyan sadhâjâ. Jhâ' lebur la nyala. Jhâ' lebur la nyala, nampèlèng, komo pèlès, artèna nèka, kuffu aidiyakum, jhâ' la nyala ka orèng laèn sè ngangghuy tanang kekerasan bân samacemmèpon. Anèka, napa? Jujur, manabi abu-dhâbu. Manabi ajhânjhi ditepati. Manabi napa, èparèngè amanah, jhughân melaksanakan amanah, tor jhughân araksa dâ' ka aurat, terros menundukkan mata, ta' lebur la nyala ka orèng laèn, menjaga tangan. Para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa akibatta è nalèkana orèng-orèng ka'dinto pas socana ta' èraksa? Ta' èraksa, jelalatan, mangkèn mata keranjang. Otabâ ghi mon ngabâ ka orèng laèn, ka bâbinè', misalnya, otabâ bâbinè' ka lalakè', mata keranjang. Mon kalèna nèka, sadhâjâ èolatè, sadhâjâ sè ta' parlo. Marèna nèka, pas èolatè akarettek è dâlem atèna. Man sarraha nadhira. Pasèra-pasèra orèng sè membiarkan pandangannya mengembara. Artèna pandangannya mengembara, kabbhi èolatè. Ponapa èolatè, èolatè, èolatè. Maka pas orèng ka'dinto at'abu khatirahu, orèng ka'dinto akan membuat pikirannya lelah, capek, lesso. Anapa? Maso' dâri pangoladan nèka maso' ka dâlem pèkkèran. Ngolatè motor sè bhâghus, adhu, mobil. Ghilâ sè andi' motor. Ngoladhi roma sè bhâghus. Napa ta' ollè? Ollè. Tapè dhâggi' tako' akibatta, engko' jhâ' sè andi'. Akhèrra èpèkkèrè, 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 maso' ka dâlem akal ka'dinto napa? Lella, lesso, kabbhi èpèkkèrè. Polè urusanna orèng èpèkkèrè, ta' osa. Ta' osa kala' bân abâ' dhibi' ka'dinto. Sokkorè bâdâna, jhâ' napa ghi' tako' dengngang, napa dengngang nèka? Mengnga' ka dhi'-andhi'na orèng. Oh, ma' andi' anu, ma' andi' anu. Nèka gara-gara napa? Sebab pertama ngoladhi. Maka barang siapa yang mengembara pengolatannya, dâ'-emma, bhâkal lesso akalla. Pèkkèranna bhâkal lesso. Wa man kasura, wa man bân pasèra orèng, kasura, sè bânnya' lahawatuhu, kasempatanna, damat hasratuhu, maka bhâkal lanjhâng panyesselanna. Andi' kasempatan bânnya', bâkto lowang, ta' ngangghuy ibadah, ta' èsè'è kalabân hal-hal sè manfaat, maka nantinya orèng ka'dinto bhâkal napa? Damat hasratuhu, penyesalannya akan panjang. Huh, jhâ' sèngko' sènga' ghi' ngodâ engko' lebur ibadah. Huh, jhâ' sènga' engko' ghi' ngodâ lebur cara rèya-cara rèya sè positif. Nèka kan senneng kowana. Senneng kowana. Tapè mon ghi' ngodâ pon males-males, bânnya' kasempatan, ghi' begadang, main game, na'-kana' ngodâ pon samacem èpon, èbuwâng-buwâng, maka ketika tua nèka akan menyesal. Damat hasratuhu, penyesalannya akan panjang. Huh, jhâ' sènga' engko' bilân bhâjheng alako, misal kan, ta' boros, ta' bân samacemma, maka hidupnya akan apa? Ca'na akal. Sadhâjâna Allah, tapè secara akal, bâdâ sunnatullah. Sunnatullah. Jhâ' sènga' sèngko' ajâgâ kasèhadhân, pastè engko' ta' kè'-sakè'an. Nah, nèka nyamana banyak kesempatan tapè èbuwâng-buwâng, sehingga penyesalan yang akan datang. Wa dha'at bân bhâkal èlang alaihi attas orèng ka'dinto awqatuhu ponapa bâkto-bâktona. Ghi bâktona èlang, karna bâkto ta' bisa abâli. La tarji'ul ayyamu fima madat. Hari-hari yang telah berlalu tidak akan kembali lagi. Arè mangkèn arè Ahad, padâ bân arè Ahad sè bulân sè minggu bâri'. Tapè bâ' padâ kabâdâ'ânna, ta' bisa, ta' padâ. Pon lèbât saminggu, omor atamba neng è dhunnya. Akorang è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ponapa bâkto-bâkto sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto jangan sampai disia-siakan. Saè èssè'è kalabân ponapa parkara akhèrat otabâ parkara dhunnya. Parkara dhunnya ka'dinto sè menuju akhèrat. Alako, niyaddhâ napa? Kaangghuy ibadah. Kaangghuy nengkanè kawâjibhân, adhâ'âri pottra sareng rajina. Nèka pagghun ènilai ibadah, walaupun secara napa kasat mata nèka urusan dhunnya, tapè ibadah. Bâdâ orèng sè ibadah, tapè urusanna dhunnya. Nah, mungkin bhâdhân dhunnya, bhâdhân dhunnya. Conto misalnya ponapa? Asadaka. Tapè terro èyalemma. Nèka kan ibadah, sadaka. Tapè pas ghi' terro èyalemma manossa, dhunnya mèra sè èkaollè. È dhunnya èkaollè, akhèrat tadâ' napa-napana, maka sakalangkong ghi' ponapa ngèrèng sami-sami. Manfaatkan bâkto sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabâb è nalèkana bâkto ka'dinto ampon èlang, ta' bisa abâli polè. Ta' bisa. Langkong-langkong omor. Manabi dhân kaulâ sareng panjhennengngan kaèlangan obâng. Nèka bisa èsarè, ghi? Bisa èsarè, insyaallah. Pokok apa bârâs, bisa èsarè. Kaèlangan emmas, bisa èsarè. Pola bisa mellè polè. Èsarè ta' ètemmo bisa ngobângè polè. Kaèlangan kanca, ka'dinto. Ghi bisa nyarè kanca sè laèn. Namong manabi ampon kaèlangan omor, ka'emma dhân kaulâ bhâkal nyarè omor polè? Ta' bisa. Ta' bisa. Wa fadat ibratuhu, wa fadat maka akan mengalir air matanya. Artinya lagi napa? Menyesal. Menyesal, nangis. Songkan apa? Molar. Huh, jhâ' sènga' sèngko' la èyo lambâ' ta' kèra-kèra rèya. Menyesal. Maka para jamaah, hal ka'dinto, ngèrèng abâ' ka'dinto, manfaatkan bâkto-bâkto sè ampon èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka ponapa hal-hal sè saè. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saka'dinto mungkin bâdâ sè mosawarah otabâ ètanya'aghi, ya. Sabellunna nerrossaghi, insyaallah mungkin satengnga bulân aghi, manabi bâdâ. Manabi tadâ', cokop ghi, pas napa? Pokol 5 pas. Pokol 5 itu kan, Pak? 6 menit. Ampon, cokop. Kabbhi. Moghâ-moghâ manfaat, langkong-langkong dâ' ka bhâdhân kaulâ dhibi', dâ' ka ajunan sadhâjâ, terros jhughân moghâ-moghâ ponapa tettep èparèngana istiqomah dâlem kasaèan, dâlem kasaèan. Dâri hal ka'dinto, manabi bâdâ hal-hal sè korang sondhuk, saè dâri pamator bân salènaèpon, dhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Saka'dinto, ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.